kɔntri on the 23rd of March 1991. Di SLPP na dɛn bring wi na dis kɔntri. We Foday Sankoh jɔyn dɛn, wetin di Bio famili du? Di Bio famili gɛt fɔ donet Agnes, dis Maada Bio in sista we jɔs day so. Na in dɛn gi to Foday Sankoh fɔ mared am, bikɔs Foday Sankoh se i de fɛt agens di APC, i de fɛt agens injɔstis, i de fɛt agens a lot of tin dɛn we i alɛj se i de fɛt agens. So di Bio famili tek dɛn gyal pikin, dɛn gi to Foday Sankoh, dɛn se, "Ya, tek dis fɔ fri. Mared am, tek am, na yu gɛt am bikɔs yu de pan fɛt wa fɔ Salon pipul dɛn." Wi si ɔl dɛn tin dɛn de. Na in mek dis det na det we wi nɔ de fɔgɛt. Na det we wi ɔlwez fɔ de kam ɛn tɔk abawt. Na det we wi ɔlwez fɔ de kam ɛn de rimɛmba. Na det, especially di APC political party. Di APC pati, na in bin de na pawa. Di APC pati, na in bin de in governance. Di APC pati, na in bin de na di helm of affairs under the leadership of His Excellency, the former president, may his soul rest in peace, Joseph Saidu Momoh. Na in bin de na pawa, na in bin de in governance as prɛsidɛnt. So na a de we di APC ɔlwez fɔ de mɛmba. Na a de we di lidaship ɔf di pati, ɛvri APCian, dis de tide na a de we wi ɔl fɔ rimɛmba se na di de dis we di SLPP bring fɛt na dis kɔntri, bring wa na dis kɔntri, we mek tide wi gɛt a lot of disabled pipul dɛn we dɛn amputate dɛn fut dɛn, amputate dɛn lɛg. Wi gɛt a lot of pipul dɛn we homeless. Wi gɛt a lot of pipul dɛn we na ɔfan. Wi gɛt a lot of pipul dɛn we dɛn nɔ gɛt no say igen fɔ de. Dɛn ɔl dɔn tɔn begas. Na bikɔs di SLPP tink se dɛn de in opposition fɔ so lɔng, dɛn disayd fɔ bring wa na di kɔntri on the 23rd of March 1991. So wi nid fɔ tɔk sɔm ɔf dɛn tin ya. Lɛ Salon pipul dɛn no, lɛ Salon pipul dɛn ɔndastand dat. Lɛ wi ɔl no, especially di wan dɛn we nɔ bin dɔn bɔn. Di wan dɛn we bin dɔn bɔn, sɔm ɔf ɔs wi bin smɔl. So wi nid fɔ de kam wit di istri dɛn ya. So wi nid fɔ de bring dɛn to di pipul ɔf dis kɔntri. If pɔsibul, wi fɔ de tich wi pikin dɛn na skul. Tɛl dɛn na skul se on the 23rd of March 1991, na in dɛn faya di fɔs gɔnshɔt na Salon ya. We di SLPP go rigrup dɛnsɛf, dɛn put dɛnsɛf togɛda, dɛn bring wa na dis kɔntri, dɛn se fɔ pul di APC. Ɛn sɔm ɔf di tin dɛn we dɛn allegedly se na in mek dɛn bring wa na dis kɔntri, na dɛn wi de si so tide. Na dɛn wi de si so tide, we dɛn de ol pipul dɛn, dɛn de bit pipul dɛn, dɛn de oppress ɛn suppress pipul dɛn fɔ natin. Yu de si a sɛt ɔf pipul dɛn na di Southeast. Dɛn de kɔmit ɔl kayn kraym. Nɔbɔdi nɔ de faya tear gas pan, nɔbɔdi nɔ de kil dɛn. Yu si we Maada Bio kam, na divided rule na i kam wit, dividing rule na i kam wit. I de kil pipul dɛn na di nɔt, di nɔtwɛst, di western eria, rural ɛn urban. I de kil pipul dɛn de. We yu go na di Southeast, if ɛnibɔdi kriet ɛni prɔblɛm de, na beg di polis de go beg dɛn, na tɔk di polis de go tɔk to dɛn. Ɔl ɔf dɛn tin ya we de apin, sɔm ɔf ɔs wi dɔn si am, sɔm ɔf ɔs wi no, wi ɔl na dis kɔntri ya. Nɔbɔdi nɔ no, nɔbɔdi nɔ de we nɔ no wetin de go ɔn na dis kɔntri. Dɛn ɔlso, to di post we a mek tide, we a lot ɔf pipul dɛn, dɛn dɔn kɔl mi concerning dis post we gɛt fɔ du wit Justice Miatta Maria Samba, we Justice Miatta Maria Samba, Tuesday, the 19th of March 2024, di de we di Tripartite Committee 3 mɔnt, da vɛri de de, na in dɛn ilɛkt Miatta Maria Samba as di trial division prɛsidɛnt fɔ di spɛshal kɔt. Dɛn ilɛkt am as di trial division prɛsidɛnt fɔ di Special Court of Sierra Leone, we na on Tuesday, the 19th of March 2024, dis 2024. A post am, of course, i de na mi Facebook. A lot of pipul si am, so dɛn gɛt kɔnsan ova dat. Tɔk abawt way spɛshal kɔt go ilɛkt Miatta Maria Samba as the president of the trial division na di spɛshal kɔt. A nɔ wan lɛ Salon pipul dɛn wɔri. A nɔ wan lɛ Salon pipul dɛn yagba. A nɔ wan lɛ dan de bring kɔnsan. A nɔ wan lɛ una bigin rez dɛn tin dɛn de se, bikɔs Miatta Maria Samba, in dɔn go bi di trial division prɛsidɛnt na di spɛshal kɔt, dɔn min se if ɛnibɔdi we na Sierra Leonean gɛt ɛni prɔblɛm we fɔ go na di ICC, i min se bikɔs ɔf Maria Samba de de, as a Sierra Leonean, ɔ yu na SLPP pɔsin, yu dɔn kɔmit kraym naw, war crime against humanity, dɛn tek yu, kɛr yu go na di International Criminal Court. Bikɔs ɔf Maria Samba de de, i de sidɔm de as a jɔj. So i go se, "Nɔ, dis na mi yon SLPP pɔsin, a go fri am." Nɔ, da wan de nɔto di kes. Lɛ a ɛksplen dat de to una fɔ mek una ɔndastand. And that's why today a want fɔ ɛnkɔrej ɛvri Sierra Leonean. Lɛ una go tide na Facebook, mek una go wach ɛn lɛ una go lisin at 4:30 p.m. today. People's Power go de on Facebook Live fɔ ɛksplen a lot of tin dɛn we una nid fɔ no about the special court, a lot of tin dɛn we una nid fɔ no wetin bring di wa ɛn way dɛn ɛnd di wa. A go ɛksplen am tide in mi edition tide in mi program at 4:30 p.m. tide na Facebook. So naw, lɛ una nɔ fil se bikɔs Maria Samba, di special court, di International Criminal Court, di ICC, dɔn go ilɛkt am as the president of the trial division, dat nɔ min se we a lot of pipul dɛn we dɛn dɔn kil na di nɔt, di nɔtwɛst, di western area, rural and urban. A lot of pipul we dɛn dɔn put insay prizin, we dɛn dɔn ɔprɛs ɛn sɔprɛs ɛn siz dɛn human rights. A lot of pipul dɛn we dɛn dɔn du bad, nɔ min se dɛn kes dɛn de we de bifo di ICC so, nɔ min se Miata Maria Samba go ebul fɔ influence dɛn kes dɛn de. A jɔs want lɛ una rest assured se Miata Maria Samba de wok fɔ di ICC, i nɔ de wok fɔ Salon, i nɔ de wok fɔ Maada Bio, i nɔ de wok fɔ nɔbɔdi, bɔt i de wok fɔ di International Criminal Court. Di International Criminal Court, na dɛn de pe am salaries, na dɛn de du ɛvritin fɔ am. Nɔto Maada Bio de pe am salari, nɔto Salon gɔvmɛnt de pe am salari. Wetin Maada Bio du fɔ am nɔmɔ na rɛkɔmɛndeshɔn na in Maada Bio mek, ɛn na di lɔ da wan de. A sitting president, once di ICC, di International Criminal Court, want ɛni jɔj na Salon, na Maada Bio gɛt fɔ mek di rɛkɔmɛndeshɔn. Na in gɛt di constitutional right fɔ ensure se i mek di rɛkɔmɛndeshɔn to a particular judge we in tink se gɛt di capacity, gɛt di capability, mit di requirement ɛn mit di threshold fɔ mek i go bi a judge na di International Criminal Court. Na Maada Bio, na in gɛt di constitutional right fɔ rɛkɔmɛnd a judge we fɔ go sidɔm na di ICC as a Sierra Leonean. Bɔt dat nɔ min se if Maada Bio kɔmit kraym, na Miata Maria Samba na in de go tray Maada Bio. Nɔ. Nɔto Miata Maria Samba gɛt fɔ go preside ova di kes dɛn we gɛt fɔ go na di International Criminal Court. Nɔto Miata Maria Samba gɛt fɔ go sidɔm as jɔj na dɛn kes dɛn de. Nɔto Miata Maria Samba gɛt fɔ go disayd aw di kes dɛn fɔ apin, aw dɛn fɔ go, aw dɛn nɔ fɔ go. Wetin go disayd dɛn kes dɛn de na ɛvidɛns. Na ɛvidɛns na in go ditamin aw di kes gɛt fɔ ɛnd ɔp. Bɔt Miata Maria Samba nɔ gɛt da sababu de, i nɔ gɛt da pawa de, i nɔ gɛt ɛni pawa na di International Criminal Court fɔ stɔp di jɔstis ɔ fɔ tampa pan di kes ɔ fɔ du ɛnitin we na wrongful tin anda. Nɔ, i nɔ gɛt da pawa de. We di jɔj dɛn de anda so, ɛni jɔj gɛt a lɔ, dɛn gɛt rul dɛn we gɔvan dɛn, dɛn gɛt rul we dɛn de wok wit. If yu de de as a jɔj, dɛn kech yu pan ɛnitin, definitely yu dɔn flout di lɔ, yu dɔn go agens di lɔ, yusɛf as a jɔj, dɛn go tray yu na kɔt. So fɔ tɛl una se Miata Maria Samba nɔ gɛt natin fɔ du wit dɛn kes dɛn de we de bifo di ICC prosecutor, we de bifo di International Criminal Court dɛn prɛsidɛnt, we de bifo ɔl di ɔda jɔj dɛn. So fɔ tɛl una se Miata Maria Samba nɔ de ivin sidɔm pan ɛni Salon kes. I nɔ de sidɔm pan ɛni Salon kes. I nɔ de prosecute ɛni Salon kes. In jɔs de de nɔmɔ as di trial division president, na in dɛn dɔn ilɛkt am fɔ. Dat nɔ min se na in de go sidɔm pan di Salon kes dɛn o, ɔ i de go influence dɛn kes dɛn de. Nɔ, i nɔ gɛt no kes ya na we i gɛt fɔ influence. So fɔ lɛ una rest assured, lɛ una nɔ tink se, bikɔs na dis di SLPP pipul dɛn naw, we yu go na dɛn Facebook pej dɛn, na dan de, wɛl, APC, aw una de go le kɔmplen naw na di ICC? Aw una de go le kɔmplen naw na di ICC? Miata Maria Samba naw, na in na di prɛsidɛnt fɔ di trial division. Aw una de go le kɔmplen naw fɔ tray pipul dɛn naw? I nɔ min se we in dɔn bi di prɛsidɛnt fɔ di trial division, nɔ min se dɛn nɔ go tray pipul dɛn o. Nɔ! Wetman, yu de wok fɔ dɛn.